Ad ken-id-neɛreḍ ad teqqimem. Mreḥba yes-wen, ansuf yes-wen ass-agi à l'événement-nneɣ. Tanemmirt imi d-tusam. Ansuf i uqcic, i teqcict, i wergaz, i tmeṭṭut, i wudmawen i nennum nẓerr-iten, i wudmawen ijdiden. Ansuf yes-wen merra. Akken tɛelmem, ṣafi sin iseggasen aya ur nemwala, ur nemlal. Ɛerqen-aɣ uma d lehdur. Bla ma nettu akkit ay inebgawen-nneɣ, ayen i yeḍran deg ɛamayen-agi. On va profiter pour rendre hommage i wigad i ɣ-iǧǧan di le-Covid. Une pensée et les détenus. Et puis à toutes les familles qui ont perdu des êtres chers. Ad nernu ayen i yeḍran di Tizi, ayen i yeḍran akk deg-neɣ. Ṣafi, nemlal-d akk ass-agi, ad d-nemmekti akk annect-agi. Ass-agi ad nesɛeddi ajourni, ad wen-d-iɛǧeb, mačči d ayen ara tettum. Déjà nemlal-d akkit. Tura, bɣiɣ ad d-ssiwleɣ i Ɛmer. Ɛemran. Ad nsiwel i gma-tneɣ Ɛemran, ad wen-d-yefk awal. Tanemmirt merra. Mselxir fell-awen akk-nni. Merḥba yes-wen. Ttwaliɣ taqaɛet-agi teččur. A sidi, ça fait chaud au cœur. En tout cas, au nom de la KOH, du CA de la KOH, bɣiɣ ad wen-iniɣ merḥba yes-wen. Ṣafi ɛamayen-agi ur nemẓir, nectaq akk udmawen-nwen. Ça fait plaisir de voir qu'il y a une communauté qui est soudée et qui se tient encore et qui est prête à se rassembler, surtout pour des événements symboliques comme celui d'aujourd'hui. Donc, di ɛamayen-agi iɛeddan aṭas i yeḍran. Tenna-ten-id akk weltma-tneɣ, fiḥel ma s-d-ɛawdeɣ, aṭas deg-neɣ i yuḍnen, aṭas deg-neɣ umi iruḥ win iḥemmel, aṭas deg-neɣ imi umu rɣant tzemrin-is, aṭas deg-neɣ umu iruḥ uxeddim-is. Ass am ass-a, ad nemlil bac ad nɛawed ad nebnu ciṭuḥ. Et je suis très heureux de commencer par cet événement parce que la commission qui a réuni ça aujourd'hui, c'est une commission qui a travaillé sans cesse. Elle a essayé de faire beaucoup d'événements, malheureusement qui n'ont pas réussi. Le Covid n'a pas été facile pour tout le monde. Donc, s yisem n CA de la KOH, s yisem-nwen, merḥba yes-wen ar tqaɛet-agi. Ncallah ad tesɛeddim taswiɛt igerrzen. Merḥba yes-wen. Tanemmirt. Tura bɣiɣ ad d-ssiwleɣ i gma-tneɣ Zahir, ad wen-d-yini awal. Zahir, anwa Zahir? Amek akka anwa Zahir? Zahir Waɛli. Yewwin déjà acḥal n, amek i qqaren, n warrazen i d-yewwi anda nniḍen. Ama deg Lmerruk neɣ cfan deg Lafit, bon, tuma tid nesɛedda daɣ di ɣef-agi. Donc, en même temps, ad awen-d-iniɣ daɣen, ihḍer-d Ɛemran zgelli belli la commission-agi-nni, l'animation, d acu tqeddec, mais bɣiɣ ass-agi surtout ad nerr tajmilt tameqqrant i yimawlan n yinelmaden, wigad yesɛan arraw-nsen ɣɣaren tamaziɣt, xaṭer teḥbes la KOH pendant 2 ans, aɣerbaz n tmaziɣt ur yeḥbis ara. Donc c'est un miracle. Voilà. Donc, bɣiɣ ad asen-rreɣ tajmilt i yimawlan s waṭas, puis wigad qui hésitent encore, mazal ur t-id-frin ara ṛṛay-nsen neɣ d acu, il n'est jamais trop tard. Surtout, yefka-d Ṛebbi leṣlaḥ deg twaɣit, akken i qqaren akkenni, yefka-d Covid, mais yefka-d le virtuel. Aql-aɣ bien. S les claquettes nɣar deg uxxam ɣaya, nɣar tamaziɣt. C'est super. Yewwi-aɣ-t-id Covid s axxam. Donc, en même temps, ad asen-rreɣ tajmilt i snat tselmadin i yellan aseggas-agi. Elles font, c'est-à-dire, xeddment yiwen ixeddim impeccable, impeccable. Donc, ad as-rreɣ tajmilt i Farida Ḥeǧres akked Malika Lamrous, nettat d Montréal, mi comme d le virtuel, i d awen-d-nniɣ, deg Montréal i tezdeɣ, mi tesɣaray-d ar dagi. D ayen i s-nefreḥ aṭas, aṭas. Tanemmirt-nwen. Wigad mazal sɛan arraw-nsen, bɣan ad d-asen, donc merḥba yes-wen, ttraǧu-ken i useggas i d-iteddun. S lferḥ ameqqran ara wen-d-yili uɣerbaz tiggura i warraw-nwen. Tanemmirt tameqqrant. Donc, iteddu-d le groupe Tilelli. Afus d ameqqran di leɛnaya-nwen. Afus d ameqqran i tucbiḥin-nteɣ. Ad s-id-nsawel yiwet yiwet di leɛnaya-nkent. Fehment-ten. Nekk ulac acu ara d-iniɣ, walit acu ara d-iniɣ kenwi ma tesɛam kra isteqsiyen neɣ les critiques, donc c'est ça, donc asaru amezwaru, Riɣ neɣ J'ai envie, donc d asaru i yesɛan arrazen national, international, My Position neɣ Addud-iw kif kif. Donc talalit-nsen tlal-d s umenzu-nni Riɣ, mbeɛd d win i yi-wwin rniɣ-d wis sin, axaṭer il y a toute une histoire derrière, ad tt-id-neḥku tikkelt nniḍen. Mais awal ɣur-wen, tanemmirt. Tessnem d acu d-qqaren mammac? Ma necḥaḥ, ulac. I netta kan, ulac. Alors, ila yiwen d-qqar mammac almi yekfa. Smi ila yiwen ittcuḥḥu, ila yiwen nnig-s, wayi extremely. D-qqar mammac, xedmen tajmaɛt di taddart, nnan-as akka, amek i nexdem akka deg Akwac, nnan-as ad d-nejmeɛ ihi iṣurdiyen. Suḥal ila deg tlemmast akka, au devant de la scène, ccɣel Nura. Ṣafi, ḥerṣen-t meskin. Fkan-d akk wa yefka-d 100000, 200, 300, 10 dollars, 15 dollars, 20 dollars. Atan iwweḍ-d netta isetḥa akk, yenna-yas amek akka, yecmet, labud fkan-d akk, nekki ad ṭṭalayeɣ, yecmet. Ṭṭalayen-t-id, atan iɛedda-d wergaz-nni, iwwi-d taswalt-is, iwweḍ-d ɣur-s, ṭṭalayen-t-id akk, ixdem akka lǧib, yenna-yas lɛaṣem, nefka-yasen 1000. Ixdem-d idem-d akka alef-nni, idda-t yefkan, ixdem-as-d akka yiwen s deffir, yenna-yas, yefka-yas-d akka billet 200000. Ixdem akka idem alef-nni, sers-it s wadda, 200000-nni sufella, yefka-yasen-t. Xelɛen akk, nnan-as amek akka, qqaren mammac yefka-d 200000, yerna-d 1000 sufella. Après mi tfuk akk tejmaɛt, ferḥen akk merra, dɣa ccix taddart, tamɣart i d-ixedmen tajmaɛt, yenna-yas, ad sen-iniɣ tanemmirt i uqermamac. Dɣa iruḥ, yella wergaz-nni zdat-s. Yenna-yas, tanemmirt. Yenna-yas bla lemzeyya, yenna-yas amek, yenna-yas iwi-d lḥal. Dɣa idewwer akka, yufa win i s-d-ifkan 200000. Yenna-yas lɛar tanemmirt. Sma netta tura yenna-yas tanemmirt imi d-tefkiḍ 200000-nni, tu m'as couvert lḥala. Ikker-d netta, yenna-yas obligé bla lemzeyya, yenna-yas teddmeḍ-d 1000 ɣlin-ak-d 200000, yenna-yas ad d-awiɣ. Yenna-yas obligé. Dɣa aqermamac-nni ifhem belli yefka 200000 yerna 1000. Dɣa truḥ-d i Siban, wi wissen tura yekker-d neɣ mazal, ad nẓer. Tanemmirt. Ami nella da yid-wen. Smeḥteɣ kan, aql-aɣ akken i s-qqaren au four et au moulin. Mais on va essayer quand même ad nesɛeddi taswiɛt yelhan, tous ensemble. On a besoin de vos encouragements. Ben, n'hésitez pas, ceṭḥet, ɣennit, seffqet, et puis voilà, le plus important, c'est l'ambiance. Tanemmirt-nwen. tamezwarut n Yidir, bah, bien sûr, tessnem-tt merra, bon, c'est aussi un hommage. Tura nerra daɣen tajmilt i yiwen unaẓur, un chanteur daɣen qui est très connu, qui nous a quittés aussi, ça fait quelques années, Djamal Ɛellam. Donc, voilà. Azul fell-awen, mais ilaq ad tɣennim akked. Ah, ilaq ad tɣennim akked. Sérieusement. Murad At Yidir d warraw-is ad awen-d-ɣnin. Azul akk fell-awen. Am akka wen-d-yenna gma-tneɣ Zahir, ass-agi ad awen-d-ncu yiwet taɣect n warraw-iw, taɣect n Yidir. Am akken i wen-d-yenna nekkni n At Yidir, ad awen-d-ncu taɣect n Yidir. Taɣect-agi, Tajmilt ad tt-nerr i Yidir, nebɣa ad nexdem isem-is, le 2 mai normalement, ass wis sin si Maggu. Am akken teẓram, tella lɛemara-agi, dɣa nreporti si wass-agi. Tanemmirt-nwen. Čenčen tizebgatin-im a yelli ɣriba. Ugadeɣ ula d nekkini a yelli ɣriba. Amɣar yettru deg ubernus, yesgar yemẓiẓin, mmi-s yettḥebbir lqut, ussan deg uqerru-s tezzin. Amɣar yettru deg ubernus, yesgar yemẓiẓin, mmi-s yettḥebbir lqut, ussan deg uqerru-s tezzin. Tislit deffir uẓeṭṭa tessali tijebbanin, bac zzin di temɣart asent-tesɣer tiqdimin. Tislit deffir uẓeṭṭa tessali tijebbanin, bac zzin di temɣart asent-tesɣer tiqdimin. Ya la la, ya la la la, arrac zzin di temɣart. Ya la la, ya la la la, asent-tesɣer tiqdimin. Čenčen tizebgatin-im a yelli ɣriba. Ugadeɣ lweḥc lɣaba, a baba inuba, a baba inuba. Ugadeɣ ula d nekkini a yelli ɣriba. Adfel yessud tiwwura, tugi kecmen tteḥlulen, tajmaɛt tettargu tafsut, adfel yitran ḥejben. Adfel yessud tiwwura, tugi kecmen tteḥlulen, tajmaɛt tettargu tafsut, adfel yitran ḥejben. Ma d aqejmur n tasaft i deg ara kkin idenyen, mlalen-d akk at uxxam i tmacahut ad slen. Ma d aqejmur n tasaft i deg ara kkin idenyen, mlalen-d akk at uxxam i tmacahut ad slen. Ya la ya la la la, mlalen-d akk at uxxam. Ya la la ya la la la, i tmacahut ad slen. Ttxil-k ldi-yi tawwurt, a baba inuba, a baba inuba. Čenčen tizebgatin-im a yelli ɣriba. Ugadeɣ lweḥc lɣaba, a baba inuba, a baba inuba. Ugadeɣ ula d nekkini a yelli ɣriba. Tanemmirt-nwen. Donc, je tiens à remercier wigad i ɣ-d-invité, fkan-aɣ l'espace-agi pour chanter. Ça fait longtemps, la vérité, ur nɣenna ara dagi. Ḥaca i nɣenna kan deg tmurt. Donc, on va essayer d'interpréter quelques chansons, inchallah, ad ilint i lxaṭer-nwen. En hommage i wigad yeɣlin f tlelli, pour les martyrs de la Kabylie, pour les martyrs n tmaziɣt. Tanemmirt-nwen, d Ɛli mi d-tusam. And. Cennuɣ-k-d ɣef zik-nni, asmi i yeččur usaku, qbel ad nessivilizi, qbel ad ɣ-yekcem rekku, ad nettɛici s ddwawi, am lellac n tilifu, am yifrax n trisiti, berk ma yewwet-aɣ waḍu. Ssaɣeɣ 11 tcemmaɛin, mi qqareɣ ad iju Ɛemruc, ɣas ttaḍsant tsebbaḍin, tifdent-iw la tesṭuṭuc, ɣef temẓin-iw yuli wass, udem-iw yeččur d tiziri, ḥemmleɣ ad muqleɣ tullas, déjà lliɣ d saloperie. Smekti-yi-d ussan-nni, a tin i ḥemmleɣ, gar yitran asmi nettɣimi, a tin i ḥemmleɣ. Smekti-yi-d ussan-nni, a tin i ḥemmleɣ, gar yitran asmi nettɣimi, a tin i ḥemmleɣ. Mazal. Nekk d warrac n 80, asmi nɛedda ɣer lycée, mi nteẓẓu tizeǧǧigin, tafsut-nneɣ ad tennerni. Rẓiɣ ṣṣrim n tṣurtin, zliɣ remṭan s tẓallit, tura lemdeɣ tizlatin, tezmumeg-iyi-d teqbaylit. Mazal lferḥ ar zdat, kecmeɣ ɣer tseddawit, s ucebbub almi d tuyat, tura ddumeɣ di ccawit, ay ddiɣ di tekliwin, si Bgayet alma d Ccili, kkiɣ-d akk tigrawliwin, cniɣ tilelli d tayri. Smekti-yi-d ussan-nni, a tin i ḥemmleɣ, gar yitran asmi nettɣimi, a tin i ḥemmleɣ. Smekti-yi-d ussan-nni, a tin i ḥemmleɣ, gar yitran asmi nettcali, a tin i ḥemmleɣ. Ma d tura s-tiniḍ cabeɣ, udem-iw ixra tuẓiḍuḍ, fukkeɣ leqraya ccumra, ad tsennideɣ ɣef leḥyuḍ. Ma d tura s-tiniḍ cabeɣ, udem-iw ixra tuẓiḍuḍ, fukkeɣ leqraya ccumra, ad tsennideɣ ɣef leḥyuḍ. Baba acḥal yesḥirbib, yettargu ad s-d-ffɣeɣ d flan, d ajenyur neɣ d ṭṭbib, nekkini ffɣeɣ d afennan. Smekti-yi-d ussan-nni, a tin i ḥemmleɣ, gar yitran asmi nettɣimi, a tin i ḥemmleɣ. Smekti-yi-d ussan-nni, a tin i ḥemmleɣ, gar yitran asmi nettɣimi, a tin i ḥemmleɣ. Tanemmirt-nwen. Yettaweḍ ṣṣut bien. Donc j'appelle la percussion, clavier là, bassiste, Yuba. Voilà, l'équipage. On demande Yuba, bassiste. Ma yella, sinon. Donc, la première chanson, c'est une chanson n Uleḥlu, en hommage i Uleḥlu daɣen, d yiwen i d-yefkan aṭas i tmaziɣt. La deuxième daɣen, d yiwet la chanson yeqqar-as Mazal-iyi ḥemmleɣ-kem a tilelli, donc c'est une chanson aussi n tlelli, deg waggur-agi n tlelli. On va essayer de rendre hommage aux artistes i d-yefkan i tmaziɣt. Taɣect-agi i kemmi, a tamdakkelt n temẓi, a tin Asemmiḍ d leḥmali, nzegger asif Ɛebbas, neddukul ar lycée. Apṛufisur Ferḍas, ad d-inṭeq ad s-negribi, ur nettuɣal ara ɣer la classe, alamma yuli-d lwali. Ccix-nni amaṣri, yenɣa-yaɣ s lbuḥturi, dɣa newwet-it s ukutpi, ar deffir ad s-nettɣenni. Mazal-iyi ḥemmleɣ-kem, mazal-iyi akkit, mazal-iyi ḥemmleɣ-kem a tilelli. Jamais ad ttuɣ, jamais ad ɛyuɣ, jamais ad ṛwuɣ, alma d ay rran-iyi akka. Lay, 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 lay. Lay, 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 lay. Lay, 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 lay. Lay, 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 lay. La jeunesse di lweqt-nni, ttaǧǧan akk timira, acekkuḥ lkwerṭeṭi, ḥemmlen akk Che Guevara. La jeunesse di lweqt-nni, ttaǧǧan akk timira, acekkuḥ lkwerṭeṭi, ḥemmlen akk la JSK. Seqsi widak yecfan, qbel ara nruḥ d tifawtin, qbel ara nesɛu ccifan, ad ttnaɣen takniwin, netteffeɣ-d ar iberdan, ar la police sin iḍan, ikumya-k waman yerɣan, les bombes lacrymogènes, nekk yid-m d imecṭuḥen, nettagad ad aɣ-wten, ya nettsuɣu Imaziɣen, nerwel wala ɣ-ṭṭfen. Mazal-iyi ḥemmleɣ-kem, mazal-iyi akkit, mazal-iyi ḥemmleɣ-kem a tilelli. Jamais ad ttuɣ, jamais ad ɛyuɣ, jamais ad ṛwuɣ, alma d ay. Eh oui! Ma kečči dayen tura, dayen igezzu beckiḍ-ik, dayen tqelbeḍ lbesta, yuɣal kullec ar lǧib-ik, seg uxemmuc ar lxedma, ar uxemmuc am uɣerda, tessuṭṭuḍ-ik ddula, tɣileḍ d tagi d ddunit. Ma kečči dayen tura, dayen igezzu beckiḍ-ik, dayen tqelbeḍ lbesta, yuɣal kullec ar lǧib-ik, seg uxemmuc ar lxedma, ar uxemmuc am uɣerda, tessuṭṭuḍ-ik ddula, tettuḍ même imdukal-ik, nekkini mazal-iyi, ya aqerruy-iw deg igenni, qqareɣ i weydi aydi, ceddeɣ tasa-w meqqari, ad ttɣenniɣ am ubudali, ttḥibbiɣ-kem ɛinani, mazal-iyi ḥemmleɣ-kem, mazal-iyi, mazal-iyi ḥemmleɣ-kem a tilelli. Jamais ad ttuɣ, jamais ad ɛyuɣ, jamais ad ṛwuɣ, alma d ayen rran-iyi akal. Mazal-iyi ḥemmleɣ-kem, mazal-iyi, mazal-iyi ḥemmleɣ-kem a tilelli. Jamais ad ttuɣ, jamais ad ɛyuɣ, jamais ad ṛwuɣ, alma d ayen rran-iyi akal. Tanemmirt-nwen. Ma d taneggarut-agi-na, bon, c'est une commémoration, on n'a pas le droit ad necḍeḥ f igad yemmuten quand même, mais c'est une chanson i yellan 4-4, donc voilà. Yusan-d yefniqen, yersen-d di lmersa, ya lbabar jexra, ay wwin-d sselɛa, ay ddsen nefra ssuq, ya muqel anida yerran, Sɛin ala asenduq, yakk fniq i d-yeggran. Ya wid ɣ-iḥekmen, Usan-d Ṛṛuman s iɛawdiwen-nsen. Usan-d Ṛṛuman s iɛawdiwen-nsen. Ččuren ikufan, ad nnun d asawen. Ad nnun d Yekker-d yeɣli Muḥeq ma d-ɣasen. Tingaḍ d anadi yuɣal d idɣaɣen. Yerna s tmessi-s yeṭṭfen yiwen. Tarrawt tlelli a wid ɣ-ikerhen, mazal ad nili ɛecra deg wallen-nwen, wid umi ur nehwi leḥyuḍ. Rwita! Yusa-d uṭerki, yessebded lxuǧa. Yeḥmed Welqaḍi, yid-s yegguǧa. Ya Ɛebbas ihub yugi leɣrama, ay s-tmyat n ǧunǧu d-neǧǧi kra, si baba Ɛermud, si wa Baqlawa, d arraw n tlelli, a wid ɣ-ikerhen, mazal ad nili ɛecra deg wallen-nwen, a wid umi ur nehwi leḥyuḍ. Usan-d Waɛraben s lɛesker n ṣṣfuf. Ma d ddin ɣ-d-iwwi iwumi lesyuf. Zeɛma d iselman s yisem n Leqran, bɣan ad ɣ-ččen mi ixeddem laman. Zeɛma d iselman s yisem n Leqran, bɣan ad ɣ-ččen, ah ya ddin qessam. D arraw n tlelli, a wid ɣ-ikerhen, mazal ad nili ɛecra deg wallen-nwen, wid umi ur nehwi leḥyuḍ. Rwita! Yusa-d urumi, yenwi yeṭṭef lḥiḍ. Ya Ccix Aḥeddad, Arezqi Lbacir, ya Faḍma n Sumer, ya Ɛebban Remḍan. Mi nsuseq-d ikul d ayen yewwi mayla, ay ssnen ḥedd uɣyul, isem-is Ben Bella. Mi nsuseq-d ikul d ayen yewwi mayla, ay yerra-yaɣ uɣyul d aɛraben merra. Yekker-d tajaddit slilu slilu, wi bɣan tamaziɣt yid-neɣ ad yeddu. Yekker-d tajaddit slilu slilu. Taqbaylit yid-neɣ ad yeddu. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, une prochaine fois. Ayyuz, ayyuz, Arezqi. Ǧǧan ṣṣḥab gardinu-yagi, d arraw n tmurt. Ma truḥ, qqareɣ-as i madame, ruḥ ɣer tmurt. Ccɣel, d rriḥa n tmurt. Mi jbed Rebbi ur tessiɣridemt, ur tceṭṭḥemt. À part la troupe Tilelli, jbed Rebbi ur tceṭṭḥemt. Ṣaḥ, ad d-sutreɣ taɣratin. Ad gardinu, après xaṭer ilaq ad tili tella la rivalité, la taɣratin n Montréal. Yes, papa. La taɣratin n Montréal. Donc, ad nessuter taɣratin n Gatineau. Taɣratin gatinoises. Yani. Ok, ṣaḥ, hada non. Dagi, dagi, ad nruḥ s Ɛebd Lmumen. Ad nruḥ, ad nruḥ, ad nruḥ, ad nruḥ, ad nruḥ s Iwaḍiyen. Taɣratin n ṣṣḥab Montréal. Ṣaḥit, weḥd-s, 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 ṣaḥit a Dda Naṣer, weḥd-s. Voilà, weḥd-s ɣer Victor. Hada ma Gatineau, wallah. Ḥaki. C'est bon. On y va. Donc c'est bon. Go. Serreḥ, serreḥ. ufiɣ ḥedd d amɛiwen. Tecɛel tmes ass-a teḥreq, ur ufiɣ ḥedd d amɛiwen. Ad ɣenniɣ ɣef izeǧǧigen d lwerd yettraḥen mebɛid. Ad kkseɣ ɣef wul lḥezn gar wallen-iw kulci d ajdid. Ad ɣenniɣ ɣef izeǧǧigen d lwerd yettraḥen mebɛid. Ad kkseɣ ɣef wul lḥezn gar wallen-iw kulci d ajdid. Ad iliɣ am win yessnen, ad iliɣ am win yessnen, ad iliɣ am win yessnen di ddunit. Nekk ɛiceɣ d... Illa kull. Lukan mazal ttɣenniɣ fell-akent a tilawin. Ḥemmleɣ ayen ẓriɣ, ad rreɣ iɣeblan akkin. Ma yuḍen ula tdawi, ad ɛiceɣ lweqt bnin. Ma yuḍen ula tdawi, ad ɛiceɣ lweqt bnin. Ad ṭṭseɣ yerna ad arguɣ, yuɣ-iyi lḥal di lejnan. Lwerd sraḥeɣ rennuɣ, uqel ɣer temẓi ɛeddan. Ad ṭṭseɣ yerna ad arguɣ, yuɣ-iyi lḥal di lejnan. Lwerd sraḥeɣ rennuɣ, uqel ɣer temẓi ɛeddan. Ad iliɣ, ad iliɣ am win, ad iliɣ am win. Ad iliɣ am win yessnen, ad iliɣ am win yessnen di ddunit, nettɛic abrid. Ma yuḍen ula tdawi, ɛiceɣ lweqt bnin. Ma yuḍen ula tdawi, ɛiceɣ lweqt bnin. Keččini ruḥ, keččini ruḥ. Atan lexbar-iw siweḍ-it. Ul-iw icedhan tekfa-t ddunit, ruḥ di laman ur teddu ara. Hey! Keččini ruḥ, a Mazyas. Keččini ruḥ, nekk ad qqimeɣ, dayen idub ṛṛuḥ lɣrib n nnuba. Ruḥ di laman ur teddu ara. Dayen idub ṛṛuḥ lɣrib n nnuba. Ulac afus, ulac, ulac afus. Si tmegḥelt tmerreḥ ṣebɣa lexla-nneɣ. Xef udem n ṣṣbeḥ d lweqt iḥemmleɣ. Hey! Yasmi tedum d ṣṣeḥ akken i xedmeɣ, ruḥ di laman ur teddu ara. Keččini ruḥ, keččini ruḥ, dayen idub ṛṛuḥ d aɣrib n nnuba. Ruḥ di laman ur teddu ara. Dayen idub ṛṛuḥ d aɣrib n nnuba. Ruḥ di laman ur teddu ara. Ma tesseḍhareḍ imi-k ur ḥeddreɣ ara. Ma tesseḍhareḍ imi-k ur ḥeddreɣ ara. Awi-yi-d deg wallen-ik ayen ur ẓerreɣ ara. Awi-yi-d deg wallen-ik ayen ur ẓerreɣ ara. Hey! Mennaɣ amkan-ik ugar n ssaɛa. Ruḥ di laman. Keččini ruḥ, nekk ad qqimeɣ. Keččini ruḥ, nekk ad qqimeɣ. Dayen idub ṛṛuḥ d aɣrib n nnuba. Ruḥ di laman ur teddu ara. Dayen idub ṛṛuḥ d aɣrib n nnuba. Ruḥ di laman ur teddu ara. Tin akken ay izewǧen xas ḥḍer i tmeɣra-s. Asmi i tt-xeḍben ɣileɣ mačči akka. Win akken ad tt-yaɣen mennaɣ-as lehna. Ruḥ di laman ur teddu ara. Hey! Dayen idub ṛṛuḥ d aɣrib n nnuba. Ruḥ di laman ur teddu ara. Keččini ruḥ, nekk ad qqimeɣ. Keččini ruḥ, nekk ad qqimeɣ. Dayen idub ṛṛuḥ d aɣrib n nnuba. Ruḥ di laman ur teddu ara. Dayen idub ṛṛuḥ d aɣrib n nnuba. Ruḥ di laman ur teddu ara. Ur tessinem ara ad tɣennim. Ili. Ili, ili, lu, ila, la, la, la. Islam-itt ayab. Abuta! Ass-agi deg wass-nni, islam-itt ayab ḥari, ad newwi-d abrid n tlelli. Hey! Ay adrar ger idurar, ay iṭij rǧu ur ɣelli. Ay adrar ger idurar, Ma d lebḥer asma yeqqar d amay. Ili, ili, lu. Ili, ili, lu. Acki-ken, akka acki-ken. Wissen ma d-tban tṣebḥit, am lman mager tafsut. Wissen ma ur teddeɣ tergit, ayen ɣa d-neffeɣ si tagut. Wissen ma d-tban tṣebḥit, am lman mager tafsut. Wissen ma ur teddeɣ tergit, ayen ɣa d-neffeɣ si tagut. A yemma, mmi, Ṛebbi, a yemma, mmi, Ṛebbi, ma yenker. Vous êtes magnifique. Ay slabi-s ay abeḥri, ay ass-agi deg wass-nni. Ay slabi-s ay abeḥri, ay aql-aɣ deg ubrid n tlelli. Tamurt ideflawen, xas begged-d ṣṣifa n wudem-im. Ǧerǧer d lɣur-is yiwen, ay Imaziɣen d arraw-is. Tamurt ideflawen, xas begged-d ṣṣifa n wudem-im. Ǧerǧer d lɣur-is yiwen, ay Imaziɣen, ay! Rgmen-aɣ nerra-yas, rgmen-aɣ nerra-yas, a widak yellan, ay! Am qrib ad nekfu, ay acki-ken, wallah acki-ken. Ay slabi-s ay abeḥri, wwin abrid n tlelli. Ay slabi-s ay abeḥri, ay ass-agi deg wass-nni. Ili, ili, lu. Ṣaḥit, tanemmirt, ay slabi-s ay abeḥri.